Dúar líon an gradam a bainte amach agus scannán Kneecap, mbeidh, idir TG4 giniúní scannán eile nó rá teilifíse fós fiú faoin mana Kneecap amach anseo. Chrú Rich Peppiat, stiúrthóir agus cóiscríbhneoir an scannán gradam BAFTA réidir London. Is níos mú ná scannán é Kneecap a deir Peppiat, tá meas ar a teanga agus ar an cultúr gceist leis idir se. Tá TG4 nó a cheandan na páirtí ringe muoinú ar a scannán agus cábhas níos nach léireachán eile an fós faoin mana as iarthar fel feriste. Ní fistaríir céirtá amach roin le Kneecap. Tá an féidireacht go bhféadach Kneecap a dó léirú agus tá féidireachtaí an mar se teilifíse ach ag an buinte seo bhí bliain dóchas gnóthach ar an móthar acu leis an scannán seo agus ghlacha siad sos agus bainne siad sult agus suas siad isteach an bród a bhaine leis an aitheantas dóchréide seo. Is pointe ama é seo síl na Gaeilge agus síl dintas na scannáíochta in Gaeilge agus in méile in éireann go bhfuil muid ag tabhairt na chéad BAFTA ar thíthar Gaeilge a bhaile linn inniu. Bhí aitheantas agus bhí bród agus bhí ceiliúra i meas chuileaganna ní amháin i meas na néarnach ach i meas chuileaganna ag na gradam seo a réir gata na hósáasta mar gur scéile atá pléile féin aitheantas le miontanga agus le grán.